Laso ajoine si nangli abangke kechitherak nang, nangli hala servan kep Karbi arong asar kedeman pote nangli klempi ap-elo, nangmahang ame avelo, data. Pen la 244A alam ta nangli ningjever nangnelo. Choklo nangli ingho chibonoi. Nelitum APHLC pen nangpuji abangke. Lasi nelitum sodak pen nangkipulo, nangli jongsi jakong kenangji pu nangli tolong ta jakong do. Nelitum ta iri hongni, nanglitum ta iri hongni ave. Nanglitum ta phusi ave, nelitum ta phusi ave. Lasi nelitum ke anarni pen ta nangkelanglo, nelitum non sodak pen nangliphan pachinilo, Karbi Anglong a CEM aphan, nangli lason jakong thurphlut thurphlut abatai batai nelitum APHLC aphan nangketum pradun. Chitherak re ma nangli. Arleng hiya chi-un chok. Lason a CEM abangke, next abangke theklongle te nang Karbi Anglong district along ke. Nangli council along kedodunji amat a-ot adur ave. Lasi nelitum nangpuji abangke lalo, nelitum Bithung Rengthama along abangke re-election dovek nangji, dode pulote nelitum la 25 constituency abangke nanglitum Bithung Rengthama along nelitum ta vangpon nangsi songji. Bithung Rengthama arat aphan neli badokave arat aphan pupe. Sitame nangli ketoi aling kekroi agunda atum lapen nangli CEM ama. Ladak ke Karbi Anglong ke nangli humpur te kali. Pini nangli arta konlo chitherak re ma. Semson Sing Ingti arta ke ningkan 37 ave setame Karbi Anglong district vanthe. Nangli ningkan ke 70 80 le lo setame nangli Karbi Anglong aphan chujeng bajir setame Karbi Anglong aphan nangli keklem pitheklongle la keme ka. Jate jen ahoi adoi longle bang nangparlo, bang nangpa-en, Karbi Anglong along pachichok pachitheng, bangso aphan boreng kipi. Nangli chitherak re ma Karbi Anglong atum aphan. Karbi akhei pu nangli nangchipudunji mata ot ta ave he. Lasi non amat nangli abangke laso Bithung Rengthama along setame nangli election kethurdunji ot ave, chiri noi. Nelitum nangpuji abangke lahenlo. Lasi nelitum ningje do utni oelo, nelitum ke non abangke ning kipung pame. APHLC atum det de, Karbi Anglong akhei, ASDC punoi, Congress atum punoi, song atum punoi, sitame non abangke nangliphan abangke aning nangkangsamse pame do puke nangli chechini melo, pini arni. Lasi nangliphan nelitum nangkipu ke lahenlo, re-election dak padode le pulote nelitum ta sodak pen kesisongji aphan chithik-etlo, chingvai-etlo, nelitum komantu lone kedengji labangke nangli chitheklo, chechinine dai. Sitame nangli ingsamji nangji pulote nangli hadak re-election aphan nangli chidondun nangji. Lasi nelitum Duarbagori APHLC ahin pen ke nangchoningrilo, nangpachinilo. La-an helo, kardom. Ke neli pudam abangke lalo, tangka me. Neli jasemet jongdam ni KSA atum ta tangka meklo, Sar Amei atum ta tangka meklo, athema alangtum meeting kedo ahut ke kopilo. Moniram nangne Uttorim Hall along ha Deithor along kachingvai pilo, Sar Amei atum abangke. Je netum ke thengtu thenglong manta vote jokpo. Sitame hala ka netum rong asar amei, laso kemang nangpachunpi abang lo, balu nangchetokpi abang do pute, halatum netum ke vote jokpo pulo. Sitame netum, sitame lo kachetokdam aphan damlo, APHLC ahin pen ta. Je rong asar amei atum kemang along arjapdun thipji, ba kachesongji aphan netum do chetokdam aphan damlo. Sitame netum aphan nangpachobai det, non abangke alangtum tangka endet si, Congress pen ta tangka endet, ba BJP pen ta tangka endet, alangtum la tangka ajoine, lasi Duarbagori ke dak Dolamara ke local candidate puke lake, angho pen le keningje kali, ami pensi keningje, neli pu dak lake, komat leader si dak nangchallenge ma. Angho pen le, ami pensi ningje asai de ladak. Local aphan chelang nangpo abangke. Neli pu dak abangke. Pini neli sentiment. Laso alam aputhak pute. Lasi hala rong asar atum ason sa tangka langlo. Latum ene ene kepachobai, tap Tuliram ko-an pachobai. Kopi apot alangtum non kekroidunpo. Je TVDC, village council along laplo pu. Oi, governor pen approve laplo pu. Council cholo pu. Je council malo kedo. Tuliram si totanglo. Tuliram people pen pipidetlo. La-an ke chongtui theklo ta piro ik rong asar atum ni kopisi non CM alam karjubom la. Lapen belek belek Congress atum alam karjubom la. Pini Congress atum konatsi kedo la. Ripun Bora ason son state a president. Trinimur dunelo, Sarthe Kramsa ason son. BJP dunelo, West Karbi Anglong district a president. Mongve Rongpi ason son sitame state spokesperson, Lamjai Sarpo, lata BJP dunelo. Ante konatsi dak Dolamara Congress atum, konat ersi ladak Congress along chokha dun thai dola. Sitame alangtum aphu avela tangka, 100, 200, ba 1000, 2000 ajoine pensi aphu chibavela. Neli pu dak abangke. La-an keman me kedan de pute leader cha chipu nangne. Pini Hun Phangcho aphan ason son ta neli pungtu. Alangli neliphan nangpupilo. Ticket long abang alangli pu. Ante neli ticket longlo. Neli alangliphan ta pulo ke. Ticket long pute neli aphi arjapdunpo pu, kopi apot alangli tangka langronglo. Kali ta alangli BJP chito themo. Kopi alang amonit adha BJP to, Congress along toi dolo, adhe BJP along toi dolo, kopi apotlo lake. Lasi neli ahin pen ta dak Duar Bagori along abangke ningkan pharo ta, neli present situation. Mane present situation mane kedamtang 8 arni election kedo ahut, je Bithung Rengthama along Tuliram Rangno, Otlangno kachoklem pen ajoksi non hur pachodu. Laso alam aputhak abangke nelitum abangke ning samse APHLC, 26 nong APHLC a party ahin pen ke. Pi apotlo ma pute alangli si keningje, ASDC ahut ason don rat chihumri longle, chichok chiteng hem ri chipri kenangne pu. Sitame halo ASDC ahut abangke alangtum CM athurphlut abangke klemklelang. Sitame non alangli abangke Tuliram Ronghang abangke amethang masi thurphlut si election along ke pa-disturb dun. Lasi ko-an kebuji aklong lema le lema Karbi Anglong Autonomous Council CEM lake rat theklonglo. Lasi nelitum APHLC ahin pen ke demand abangke lalo, Bithung Rengthama constituency along abangke re-election dovek nangji. Jongsi re-election ave pute nelitum 25 homosti pen Bithung Rengthama along dampaksi alangli Tuliram Ronghang agunda lapen Tuliram Ronghang aphan nelitum sodak pen kangsaiji aphan nelitum sisik ponlo. Sitame nelitum Bithung Rengthama arat aphan ke pu kali. Sitame la alangli kepangreng agunda lapen Tuliram Ronghang. Kopi pusi nelitum APHLC aphan nangpangthekdunlo. Nelitum meeting kedo ta batai batai nangtum pradun. Nelitum non abangke chechak torlo. Lasi non abangke kechebohong jongsi nangji pute nelitum ta chebohong the. Sitame kedamtang an sitame nelitum abangke muthe arleng hiyan don rat chepengno nangne pusi nelitum ke dojoi. Sitame non abangke alangliphan, la-an abangke kechiplang aphi ong alangli, kechiplang barhi ong. Lasi batbom. Lasi non nelitum APHLC ahin pen sitame, nelitum ke non abangke langlelo, jakong jongsi kenangji pute nelitum APHLC along ta jakong do. Nelitum APHLC atum ta gunda chiplang the. Lasi alangli non laso ateng si klembomji pute Tuliram Ronghang ke alangli CEM ta man nangnelo, pen non election sitame alangli kethurdunji a-ot amar avelo. Alangli dojoi nangpo non duk abangke. Lasi nelitum kedemand abangke lahelo, alangli si kipu, ASDC ahut ason ra chepathi nangne, hem re chipri nangne pu non abangke alangli si keja. Tuliram Ronghang. La-an ke-ap e kedan de CEM pute Karbi Anglong amat dori nangli. Dojoi noi hai bai rong lason CEM ke. Nelitum APHLC ahin pen nangpudunji abangke. Nangli henlo, keplangno abanglo, Karbi Anglong. Je number district nangpipo pu ta Richard Deb dunrong. Ako ahoi adu alam nang sitame Karbi Anglong pen Assam ke isi avelo, Richard Deb dunrong. Karbi Anglong ke super state lo pu kethak ta Richard Deb dunrong. Nangli la-an ke-ap e keman me kedan de CEM pute kopisi nangli arpu kerai nai. Nangli arpu pen chonoi, nelitum APHLC. Nangli jongsi Richard Tokbi methang constituency MAC aphan neli kipuji bikhekkoi abangke nangli non Bagori along eviction notice konat pensi kepapidet ma. Neli bikhekkoi karju kangtung lalo, lapen CEM aphan abangke hadak kopi pusi nangli chedam haihedet ma. Hadak la Meghalaya border asor election pi pusi nangpajokdedet. Nangli la-an atangka dote namdam ra nangpajokdun tha. A party pupilo to BJP aphan khut seta pajok tha. Kopi pu nangli chechak dinglo. Labangsi neli karju kangtunglo. Nelitum APHLC hoi Duar Bagori 26 nong pen nelitum karju kangtung ke lalo. Apotsi alangli ajat pen pusitame non amat nelitum Bithung Rengthama along sitame nelitum aphan apasiksak aphong abangke nelitum ta, lasi nelitum anta kachesik dolo, alanglitum aphan karjuji chebong checheng nangpo aphan kali, nangtum gundagardi klem pusitame nelitum ke la-an ta klem nangne, nelitum Karbi hiyan pen khei hijan lapen dak nelitum ST do-an atum aphan abang alangli ke nangber thipsi kam klemlo pusi nelitum, ilitum Karbi derji pu kalilo, ST do-an abang alangliphan kachetongji aphan nelitum bor-ipo, pen alangli nangchetongdun hai nangji. Bithung Rengthama along nelitum 25 constituency kedamji ahut abang alangli khut chevangsi lam klar sitame nangpi nangpo, report sitame alangli bivek nangji hadak Bithung Rengthama along abangke. Apotsi neli kadokave alam abangke lapu-an ningjejelo, lasi alanglitum aphan karju alam la thenilo, jongsi alanglitum jongsi ahokpet kematha pute laso alam klar abang ta nangchipinon pen CEM aphan nelitum choningrilo je, hadak nangchetongdunji aphan ke, alangli jongsi thekser reser bak klem thek, khei abangsi keklem binong pute hadak nangchetongdun pu abangsi neli pu. Jongsi ap-edet thekthedet le pulote alangli report non ma binon. Hadak Bithung Rengthama along non mat re-election binon, report binon hadak. Lasi nelitum ahin abangke Duar Bagori APHLC hoi pen abangke nelitum alangliphan bikhekoi alangliphan mane condemn lo laso alam aputhak. Jongsi alang chiklem thekthep nelitum ke angdengpi sita klem nangkokpo, angdengso sita klem nangkokpo. Apotsi alangliphan neli kepachini ke lahelo. Pen Richard Tokbi aphan ta lahelo. Dollomara arat atum ko-an lo. Development, development non ita alangliphan kopi pusi kroikredet lonte. Kedamtang ahut sita alangliphan kopisi amethang polling along Richard Tokbi jongsi la-an kethek pulote, la-an kere, la-an keklem imi pulote, pi pusi amethang polling station along alangphan paremdetlo. Laso apot ta neli arju ingtung, lasi Dollomara arat atum ta matha nangpo, chekelar dun nangpo, bang kehai tang aphi ilitum kedun kaiketa laso bang aphi, bang aphi ajoine si ilitum pini arni ta Duarbagori ke paphidun bomlo pu abangsi neli kaningjelo, lasi la-an melo neli lam ta.